Karu vaatas sillalt alla. Kolm kõlad või septakordid. Esimese akordi muutsime siis kuueks, ehk siis G asemel on kogu aeg G6. Kuna see G puhas kolm kõla võibolla on liiga lahja arvestades, et järgmised on kõik seal septakordi. Ja paremas käes siis mängite meloodiat ja igale teisele löögile mängite siis akordi helisid. G6, E7, A7.